J'interdis les chants de deuil, j'interdis les pleurs. Qu'elle reste là, sans sépulture. Que son corps soit dévoré par les oiseaux et par les chiens. Horrible à voir. Tu songes à l'enterrer malgré l'interdiction faite à la cité? C'est mon frère. C'est le tien. Même si tu n'en veux pas, moi, on ne me verra pas le trahir. Malheur, malgré l'ordre de Créon. Il n'a pas le droit de m'écarter des miens. J'ai déjà des gardes en place pour surveiller le cadavre. Alors qu'attends-tu de nous? Que vous teniez tête à ceux qui violeraient la loi. Personne n'est assez fou pour désirer mourir. Laisse-moi, avec ma folie, courir ce risque terrible. Ma pire crainte, c'est d'être privée d'une belle mort. Le mort. Quelqu'un, à l'instant, est venu le recouvrir. Je ne pensais pas que tes proclamations étaient assez puissantes pour autoriser un mortel à transgresser les lois des dieux. Tu es la seule des Thébains à penser ainsi. Ils pensent comme moi, mais devant toi, ils filent doux. Et tu n'as pas honte de te distinguer d'eux? Il n'y a rien de honteux à honorer des frères issus d'un même ventre. N'était-il pas aussi de ton sang celui qui est mort en face? Du même sang, d'une seule mère ou du même père. Je te vois te tromper. Je me trompe en honorant ma charge. Tu ne l'honores pas quand tu piétines les honneurs dus aux dieux. Tu me fais horreur, tu es soumis à une femme. Il n'y a rien de honteux. Tout ce que tu dis vise sa défense. Et la tienne et la mienne et celle des dieux d'en bas. Cette femme, pas question que tu l'épouses vivante. Le char du soleil, tu ne suivras plus sa course très longtemps. Avant, tu devras donner un mort en échange du mort. Un qui vienne de tes propres entrailles, parce que tu as jeté un être d'en haut dans le monde d'en bas. Tous le sauront désormais. Pour un homme, la folie est le pire des désastres. Toi, ma tombe, ma chambre nuptiale, ma maison enfouie dans la terre. Tu me garderas enfermée à jamais. Je vais vers les miens. Ils sont déjà si nombreux chez les cadavres. Perséphone les a accueillis après leur mort. Moi, je suis la dernière et de loin la plus éprouvée par le malheur. Non, je n'ai pas eu le temps de vivre.